sa pamayokan mga bareta. Duwang persona gadan sa diswido sa Camarines Sur. Bilang kan mga estudyanteng Bicolano na tatao magbasa, naglangkaw. St. John the Baptist Church sa syudad ning Tabaco, bukas na liwat sa publiko. Asin, Candyland Christmas Village sa syudad kan Tabaco, pinailawan na. Maray na hapon, Lunes, Nobyembre 28, taon 2022. Uni na ang mga istoryang Tatak Bicol. Madadaugman ang mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Sa detalyes, duwang persona gadan kan madiskwido sa Ragay Camarines Sur. May istorya sila Arnie Miranda. Naidalagan pa sa ospital, alagad parehong pigdeklarang dead on arrival ang duwang persona. Matapos na makapairarom sa sarong truck ang piglulunadang motorsiklo. Nangyari ang insidente sa Andaya Highway sakop kan Barangay Binahan, Ragay, Camarines Sur. Moving southbound yung truck. Tapos biglang pumasok yung nakamotor. Nabangga ng truck yung nakamotor, nakaladkad yung driver at saka yung backride. Mainit si motor. Gusto niyang inutan sa truck, kaso lang, pag-load niya sa linya, inabot siya kang truck, padayin na makapreno ng madam sa truck. Heavy loaded siya. Heavy load. Still yung mga kabiyeram, trailer truck ang gamit ng dahil man talaga makapreno. Kasi baka pag bumiglang preno, dako lang ma-aksidente, magkarambong na lalo. Base sa investigasyon, basang nasanang naglaog sa linya kan truck kan motorsiklo. Pinurbaran pa man subot kan truck na magpreno, alagad dagos na kaining nabanggaan motorsiklo. Binisto ang mga biktima na si Romel de la Cruz, asin backride kaini na si Jeric Pula. Parehong residente kan nasambit na banwaan, mantang binisto man ang driver kan trailer truck na si Ryan Hoveliano. Sana mag-ingat po kita bago po kita magbalyo sa tuyang linya, i-verify taba kung clear or may pasabat, may kasunod, may paabot. Sagabos po, ingat po sa mga nagmumotor po. Nagkaareglohan na ang driver kan trailer truck asin pamilya kan mga biktima. Asin wara naman in plano pang magsaangat nin kaso. Pagirumdum na sana kan Ragay Municipal Police Station sa mga motorista na maging rigmat nanggad sa pagmamaneho nga ni makalikay sa anumang katibaadan. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Arnie Miranda. 18-day campaign to end violence against women. Piglunsar kang kapulisan sa Camarines Sur. May istorya si Mariel Lorenzana. Kampanya laban sa human trafficking, asin maigot na pagkontra sa child pornography. Duwa sa naini sa naging sentro kan piglunsar na 18-day campaign to end violence against women kan San Fernando Camarines Sur Police Station. 166 na mga babaeng solo parent ang kabali sa aktibidad na hali sa manlain-lain na barangay kan nasabing banwaan. Katuwang kan hepatura sa proyekto ang Department of Interior and Local Government o DILG, Department of Social Welfare and Development o DSWD, Philippine Commission on Women asing Department of Education. Sigon sa San Fernando PNP, sarong dekada na nindam pigigibo ang proyekto kada bulan ni Nobyembre, asin may obhetong mataawanin kaaraman ang mga kababaihan manungod sa indang derechos para makaibitar sa pang-aabuso. Bale, nahihiling ko po na si mga participants digdi sa VAUSI seminar and kick-off. Nauugma po sinda ta. Dakol sindang nanodan po ngunya na aldaw. Dahil pangani po tapos si activity sa talagang tig-tackle si mga common issue na na-encounter po sa community. May tema ang aktibidad na United for a Vow-Free Philippines. Pigtukar man sa proyekto ang sex and gender issues, VAUSI rules and functions, as in legal process kan VAUSI. May mga man po kami, mga accomplishments sa mga arrested person na involved sa itong may mga kaso sa rape. Ibig sabihin kayan talagang effective po si ginibuming campaign. Tatao na po si mga residente na magsumbong kung ano ang proseso. Dahil na sinda natatakot, arag kang dati na baka nga may gasto. Ngunyan, sige nindang sinda nag-aatubili na mag-report sa PNP. Maduraran aktibidad sundo sa Disyembre 12. Para sa mga storyang Tatak Bicol,
Mariel Lorenzana. St. John the Baptist Church sa siyudad ng Tabaco, bukas na liwat sa publiko. Uya ang istorya. Napapaluwa na sana sa kaugma ng 83 anyos na si Lola Ofelia kang barangay Tayhi, Tabaco. Kan Sabado kaya, liwat nang binuksan sa publiko ang simbahan kang St. John the Baptist sa syudad. Makalis na 2 taon ng pagkakasarado, huli kang danyos na winalat kang bagyong Rolly. Storya niya, aki pasa na siya. Nagsisimba na siya digdi asin ini ang pigtutubudan niyang rasunas tangon niyan, makusog ang sa iyang hawak. Ninagian no ang lawas ko pag ako nakakasimba na. Namabantian kong mula yung pigagad ko sa malagyo. Bintay man ang liwat na pagbubukas kang simbahan sa mga nagtitinda sa palibot kaini. Siring ni Nanay Marilyn, naloy ng paratinda ning kandila. Dako lang tabang ini, lalo sa mga eskwela na nagbabaralon or aldaw, dako lang tabang ang kandila. Ang parish priest na si Father Eduardo Ramin Jr. ugma man hulit na makakapagselebrar na sindak ang Kapaskuhan sa simbahan. Excited ka boss dahil nirigdi sa tuyang mga tao, so mga nagtabang ka boss. Well, overwhelming po ang na responses na ulikan sa ilang pagmaot na makabalik sa laukan simbahan. Saruman sa mga nag-atender sa primerong misa sa simbahan, si Alcalde Crisel Lagman Ruestro, na dagos naman na nagpasalamat sa mga nagtarabang para mapakaray ang simbahan. Salamat po ako sa mga tumulong para sa simbahan, lalo na kay Congressman Lagman, at patuloy na tinutulungan po ng Ako Bicol para po madagdagan pa ang pondo dahil nakikita nyo naman unfinished pa yung ceiling niya. At Mientras tanto, pakatapos kang liwat na pagbubukas sa publiko, dagos naman ang paghanda kang parokya para sa simbang gabi. Naliwat man nagigibuhon, pakatapos kang 2 taon man na pagkakapundo. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal. Bilang ka mga estudyanteng Bicolano na nakakabasa, naglangkaw. Asin Candyland Christmas Display, pinailawan na. Sa inyan, aramon sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Mga estudyanteng Bicolano na tataong magbasa, naglangkaw. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Ang numero kan mga estudyante sa elementarya na tatao magbasa.
Ini ang nagluwas sa ginibong assessment kan Department of Education Bicol. Piga-atribuir ni kan ahensya sa epektibong learning recovery plan. Sigun sa DepEd Bicol, lampas 50% ang inilangkaw sa numero. Kan mga estudyanteng tataong magbasa asin magsabot nguya na taon kumpara ka na kaaging taon. Na-reduce po yung number of full refresher. From it was reduced by 27.1%. So from 65.15 naging 38.05 na po. Ito yung kasi ina-address natin. Kasi po pag sinabing full refresher, ang mga bata po dyan, they cannot recognize sounds, they could not recognize the letters of the alphabet. Pag ang bata po hindi nakaka-recognize ng sounds of the letters of the alphabet, hindi po sila nakakabasa. Yun lang naman po ang ibig sabihin nun. So that's what we tried to address in the 8-week LRC. Nagdura rin 8 simana ang Learning Recovery Plan kan DepEd Bicol na pig-implementar sa mga estudyante sa Grade 1 sundo Grade 3. Conduct another assessment to a selected group of learners, number of learners per school, which we hope to do this coming week. Bago po magtapos ang December, gagawin na po namin ito. The data that we will be able to gather from this simplified post-test would already evaluate the impact of the initial implementation of the 8-week learning recovery curriculum. So Sigun sa tagapagtaram kan DepEd, sulamenteng ang rehiyon ang nagpautob kan Learning Recovery Plan. Bagay na dakula ang naging katabangan para mabawasan ang epekto kan pandemya sa sektor ng edukasyon. With the other regional directors para po ma-adapt rin ng ibang regions yung best practices ng Region 5. Ang layunin talaga natin is makakuha ng kaukulang pondo para sa mga projects at para matutas natin yung mga problema natin ngayon sa basic education. Sigun kay Regional Director Gilbert Sadsad, tulong aspeto ang naging sentro o tutok kan nasambit na programa. Iyo ang reading, literacy asin numeracy. Obhetong makaukod nanggad ang mga estudyante na magbasa asin magbilang. We hope and we pray that we will discuss a lot of things that will help education at para lalo natin ma-achieve ang ating mga layunin, lalong-lalo na ang pag-i-implement natin ng mga recovery programs natin para sa DepEd Bicol. Mientras tanto, sa reyon, nasa 3,075 pampublikong eskwelahan ang nag-implementa rin full in-person classes, asin 32 sa sana ang nagpapautob pa nin blended learning modality. Pero sa ating estimate ng ito ay i-present, ito ay makalap natin, i-present natin doon sa Congress ang repair of classrooms needed by Bicol Region is more or less 3 billion at yung new construction ay nasa 7 billion. So given that 1.7 billion for the repairs, it means that we still have 1.3 billion needed doon sa mga schools na hindi nabigyan ng budget for repairs. Asigurasyon kan DepEd Bicol na mapadagos ang saindang mga programa para sa mga estudyante. Hagad man kan ahensya ang kooperasyon kan publiko urug ng padagos pa ang pagbuhat kan sektor sa epekto kan pandemya. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorne Miranda. Candyland Christmas Village sa syudad ning Tabaco, pinailawan na. Uyang istorya. Daing naging ulang ang pagbagsak ang uran sa mga nagdalan kang formal na pagbubukas kang Candy Christmas Village na makukuha sa Plaza kan Tabaco City kan Sabado. Saro sa kadako na nag-enjoy kang Christmas Village ang pamilya Buen kan Barangay Barangawon. Enjoy. Nagtsaga siya daw matawo. Nagkaan mo na kami dyan. Sagod na, mahalat may magpailaw. Daimang pinalampas kang mag-ilusyon na sindaalin asin Marian ang pagbubukas kang Christmas Village na suminakto ng God sa ikaduwang taon ninda bilang mag-ilusyon. Sa susunod na taon, ganun pa rin tayo dito. Kasama pa rin kita. Stay strong lang. Sana maging kami na hanggang dolo. Ang magbabarkadang ini, may kanya-kanyang hugot sa nasabing pailaw. Ang takot niya siya. Dati po single, ngayon taken. Sir, dati taken, ngayon single.
Sigun kay Antoinette, saro sa mga nakatoka sa dekorasyon, sarong bulan man ang saindang naging preparasyon nga ni na mas mapagayon ang plaza. Kadaklan sa mga dekorasyon ang gibo man sa recycled materials. Siring na sana kang higanteng Christmas tree na saro sa mga magagayon atraksyon hanggang sa plaza. Igwa man na mahiling na Christmas train rides asin bilen. Lahat ng ornaments na makikita natin ngayon ay gawang Tabaqueño. Mismo kami ang gumawa, yung mga artist ng Tabaco City. And then, lahat personalized. Labi man ang kaugma ni Tabaco City Mayor Crisel Agman Luestro sa trayumpok ang pagbubukas kang Candyland Christmas Village. Lahat naman tayo gusto ng candy, lahat naman tayo naging bata at pag Christmas talaga para sa mga bata yan. Hindi lang sa bata ang edad, kundi bata ang puso. Mientras tanto, apwera sa mga nagliliwanagang dekorasyon, may makukuha man na food bazaar sa gilid kan plaza. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang tatak Bicol. 27 days na sana, Pasko na. Ako si Nomer Corporal, salamat.